Croeso i Gwmidwal. Dyma ni yn warchodfa natur Cwmidwal ac yn y canol mae Llunidwal. Gwarchodfa natur genedlaethol cyntaf yng Nghymru. Mae yn cael ei reoli mewn partneriaeth rhwng yr ymddiriedolaeth, Parc Cenedlaethol Ryri a Cyfoeth Naturiol Cymru. Mae'r bwysig bod ni'n gweithio mewn partneriaeth er mwyn gwneud yn siŵr bod ni'n cael yr cydbwysedd iawn rhwng hamdden a cadwraeth. Mae'r warchodfa natur ei derfyn yn mynd i fyny y gribyn y teol i fi fan hyn. Mae'n mynd i fyny dros glyder fawr, dod lawr at Llyn y Cŵn, dros copa'r garn, lawr ysgwydd y garn at ochr y llyn yn fan hyn. Cwmidwal un o'r llefydd gora ym Mhrydain am ddangos daeareg a daearyddiaeth a'r prosesau sydd wedi creu'r tirlun yma. O'r llosgfynyddodd canoedd o filiynau flynyddodd yn ôl i'r effaith yr ia yn dangos i ni beth sy'n yma wan yn naddu ac yn erydu'r tirlun. Mae o y lle gorau ddod i ddysgu am daeareg a daearyddiaeth ym Mhrydain os nad yn Ewrop neu'r byd. Mae'r daeareg yng Nghymidwal yn arbennig ac felly mae'r planhigion sy'n tyfu yma hefyd yn arbennig. Nid yn unig beth ydych chi'n disgwyl gweld mewn ucheldir tebyg mewn manna eraill, lle mae yna craig fwy sur, ond yma'n hyn mae'r craig chdi bach llai sur mewn manna, a mae hynny wrth gwrs yn arwain at rhywogaethau arbennig iawn o planhigion Arctic Alpaidd. A dyma ni yng Nghymidwal. Mae'r daeareg a'r planhigion dan ni'n gael yma nid y lle yn ddosbarth awyr agored a'r ddyrchog. Y lawr yn y gwylod wrth ymyl Llyn Ogwen, da ni efo Stafall Dehongli sy'n cael ei rhedeg gan y Bartneriaeth a gen ni Bwthyn Ogwen sy'n cael ei rhedeg gan yr ymddiriedolaeth genedlaethol. Mae yna amcan gyfrif o ta 125,000 o ymwelwyr yma bob blwyddyn a mae yna nifer o fudiadau addysgol yn yr niferoedd yna lly. O wardan cyntaf i Cwmidwal oedd Evan Roberts, chwarelwr oedd wedi dysgu hyn am y planhigion a mae'r lle mor arbennig mae wedi denu pobl fel Charles Darwin. Mae Cwmidwal yn baratwys i gerddwyr. Mae yna nifer o gwahanol deithiau fe rhywun i wneud o Cwmidwal. Fe rydych chi gymryd taith hamddenol am Cylch y Llyn, neu os ydych chi eisiau rhoi dipyn bach mwy ymdrech, fe rydych chi fynd i gopa'r garn neu glyder fawr. Mae Cwmidwal hefyd yn ardderchog ar gyfer dringo, efo nifer o bobl yn dringo bo yn yr ystod misoedd yr ha a'r craig idwal, a mae hefyd yn pa mae'r amoda yn caniatau yn wych ar gyfer dringa gaeafol hefyd. Gyto dwi'n swyddog partneriaeth i Cwmidwal. Mae Cwmidwal yn le mor arbennig, mae angen partneriaeth edrych ar ôl y lle. Mae'r partneriaeth wedi cael ei wneud i fyny gan yr ymddiriedolaeth genedlaethol, awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri a Cyfoeth Naturiol Cymru. Tu allan i Cwmidwal, mae gan y cyrff yma ei arbenigedd gwahanol lly, ond yng Nghymidwal mae'r cyrff yn arwain ar wahanol elfennau. Er enghraifft, mae yr ymddiriedolaeth genedlaethol yn arwain ar gynnal a chadw llwybra a mynediad. Dewi Davies di enw fi a dwi'n gweithio i Parc Cenedlaethol Eryri. Fi sy'n cynrychioli'r parc ar bartneriaeth Cwmidwal. A da ni'n arwain ar agweddau o'r bartneriaeth fatha addysg a mynediad i'r safle a helpu bobl dod i ddall beth sy'n arbennig am y lle. Y trydydd partner yn y bartneriaeth ydy Cyfoeth Naturiol Cymru a maen nhw yn cymryd y blaen ar edrych ar ôl yr ecoleg a'r rhywogaethau da ni'n gael yn y safle. Dwi'n gweithio'n agos iawn efo Howell Roberts. Da ni isio trio annog pobl sy'n medru dod i Cwmidwal i ddod i Cwmidwal, ac oherwydd hyn, da ni'n trio cynnal a chadw llwybra sy'n neud o'n addas i bawb gael dod i fyny a mwynhau. Llwybra fel yr un sy'n gynnu'n tu ôl ni, sef llwybr wedi i roi gwynebu efo cerig. Da ni'n hedfan y cerig fyny efo hofrenydd, a wedyn da ni'n neud nhw adeiladu'r llwybra yn y modd traddodiadol i'r ucheldir. Wrth wneud y llwybra ddigon da i bobl fynd arnyn nhw, da ni'n diogelu yr cynnifiniodd prins gynnu'n ei bob ochr i'r llwybr. Fyddai'n dod yma'n aml efo grwpiau ysgolion a cholegau hefyd i ddysgu am yr daeareg a'r daearyddiaeth yn y safle yma. A lle gwell na Cwmidwal i ddysgu'r ddau beth yna. 400 miliwn o flynyddodd nôl ffurfwyd y creigiau yma gan losgfynyddodd. Chydig o ganoedd o filiynau o flynyddodd wedyn ddoth grymoedd y ddaear i weithio ar y creigiau yma a plygu i beth ni'n gweld plygu'r creigiau yna i beth ni'n gweld heddiw sef Syncline Cwmidwal. Ac yn ddiweddarach byth ddoth rhewlifiant i rym yma. A be mae'r rhew wedi wneud yma'r rhewlifoedd ydy dangos i ni y graig o dan yn berffaith yma'n hyn. Meini Darwin dyn ni'n galw hein, a un maen oedd y creigiau yma ar y cychwyn a ddisgynnodd drwy hollt yn y rhewlif. Mond ers i'r rhew a'r rhewlifoedd adal, mae'r meini yma wedi cael ei holldi yn hanner dwsin o feini eraill. Trwy broses o rhewi dadmar sydd dal yn digwydd hyd heddiw.
Be sy'n arbennig yng Nghymudwel ydy'r syncline yma, sef y creigiau wedi plygu tu ôl mi yma, creigiau volcanic oedd nhw. A be mae'r rhew wedi'i wneud yma ydy dangos y creigiau yna, da ni'n gweld yr plygu y syncline yma tu ôl i ni fan hyn. Be da ni'n weld yn fama ydy Mariannau, a tir ffurfiau wedi cael eu gadael ar ôl gen yr oesoedd ia, gen yr rhew lifoedd ydy hein. A maen nhw'n hynod o nodweddiadol o'r safle, a mae Cwmidwa wedi cael ei ddynodi'n warchodfa natur ar sail ei ddeareg, a mae hwn yn un o'r nodweddion pwysica yma. Mae'r Marianna yma'n hynod bwysig, ac oherwydd hynny wedi cael ei ffensio i ffwrdd, lly. Oherwydd bod y ffens yna, mae wedi gwaredu defaid rhag ddod i mewn, ac oherwydd bod na ddim defaid yn pori, da chi'n mynd i gweld o sbio ar y farian bod na rostir sych yn dod i mewn, a rhai o'r rhywun o geitha sy'n gysylltiedig efo hynny ydy llys, grug, celyn a griafolen. Da ni'n trio cadw defaid allan o Cwmidwal, a di bod yn trio gwneud hynny ers 1999. Does gen ni ddim terfynna traddodiadol o amgylch rhan fwyaf o safle Cwmidwal, felly da ni'n cyflogi bugail sy'n trio cadw'r defaid allan, ac mae'r bugail yn ymddwyn fel bwnsar. Mae Cwmidwal yn safle nodweddiadol, ond mae o'n eitha debyg i safleoedd uchelduroedd eraill o ran y rhywogaethau ydych chi'n cael yma ar planhigion. Er enghraifft hwn, y Tafod y Gors, planhigion bach sydd yn ffefryn gyda fi, achos mae o'n hoff o fita piwiad neu gwydbed bach. Ond mae'r deareg yn wahanol yn fan hyn i bedio yn uwch i fyny, lle mae'r graig yn llai sur. Wedyn awn ni fyny fanna i weld beth yw'r planhigion Arctic Alpaidd da ni'n debygol o weld fyny fanna. Da ni wedi dringo chydig yn uwch chwan i wylod bron iawn twll di ymlaen i fanna. Tu ôl i mi Llyn Idwal a Llyn Ogwen, tu ôl dros yr ysgwydd yma mae gennym ni blanhigion arbennig, sef Glydlys Mwsoglyd a Pren y Ddanodd. Planhigion sy'n byw yma'n hyn achos yr natur deareg o dan nhw. Mae'r graig yma yn llai sur na'r creigiau yn yr ucheldir o'n cwmpas ni, sydd yn un o nodweddion arbennig Cwmidwal. Mae'r planhigion Arctic Alpaidd yma yn cael y blaen ar y tymor, a dyna pan maen nhw'n dod i fewn i blodyn yn gynnar yn y tymor, debyg i rwan, sef cychwyn mis Mehefin. Dewch yn ôl wedyn yn y misoedd i ddod, a gwelwch chi planhigion fatha'r grug a llafn y bladur yn dod i fewn i fôr o borffor a melyn. Dyna ni wedi gweld y planhigion Arctic Alpaidd yn blodeuo yn gynharach yn y flwyddyn. Dyn ni nôl yng Nghymru rwan, ond yn gweld y lle mewn lliw. Yn sgil lleihau pwysau pori, dyn ni'n gweld y grug o wahanol fathau yn blodeuo yn ei llawnder mawr. Lliw yn weddill y cwm, lliw porffor ydy'r mwyaf ohono fo. Werth i weld. Yn sgil tynnu pwysau pori o'r ardal yma, mi allwn ni wneud cymhariaeth dda efo'r tyfiant tu allan i'r warchodfa a'r tyfiant tu mewn. Tu allan i'r warchodfa, fel ydych chi'n gweld, o gwmpas yn rhaid i fan hyn, chydig iawn o rhyg sy'n tyfu yma, ond mae gwair a porfa byr iawn. Drychwch chi mewn i Cwmidwal tu ôl i fi, a dych chi'n gallu gweld lle mae'r grug wedi ail-dyfu. Mae uchder y llys dyfiant yn uwch, a hefyd mae yna lliw arbennig yna, lliw porffor. A dyma fi rwan ar fy ngliniau, mewn lle glyb iawn, mewn gweindir glyb, un o nodweddion pwysica Cwmidwal. Gweindir glyb yn fan hyn, lle mae'r dŵr yn llifo, gweindir sych ar y llechweddau fan yna. Mae'r gweindir yn cael ei nodweddu gyda planhigion arbennig iawn i fan hyn. A fel ydych chi'n gweld, mae gennym ni dipyn o liw porffor yma rwan yn ogystal â'r lliw melyn sy'n dod allan o llafn y bladur. Llafn y bladur ydy y planhigion efo'r beth ydym ni'n weld rwan ydy mwyafrif o hadau, pennau hadau yno fo, ambell i flodyn melyn ar ôl. Ond hefyd, drychwch ar y dail. Mae'r dail yn union fel pladur, pladur i dorri gwair, efo llafn, llyfn, gwastad iddo fo. Tadw i yn fan hyn, gallwn ni hefyd weld y gwahanol grigiau sy'n tyfu yma. Grig efo tysau bach o borffor yna fo, a dail mewn clyster yma'n hynny ar yr Erica Cinerea. Os drychwn ni ar un arall yn fan hyn, eto efo porffon, blodur porffor, ond dail gwahanol, mae'r dail cyferbyndail y fan hyn, sef Erica Tetralix. Ond hefyd beth sy'n gennym ni yn borffor unwaith eto ydy y grug cyffredin, so mae tri math o rug yn tyfu yn fan hyn. Dwi rwan yn sefyll mewn môr o borffor, gwych ydy gweld o, llysdyfiant gwych sydd wedi digwydd i fan hyn yn yr 20 mlynedd diwethaf. Y grug wedi ail-dyfu a mae o rwan yn blodeuo.
o'n cwmpas ni, mae'n ambell i ardal bychan lle nad oedd y grig yn tyfu yn dangos faint o wair oedd yma cynt. Llechwedd gwyrdd o wair yma cynt. Ond yna, mae'n amlwg, mi oedd yna hadau grig a drychwch ar y lliwiau rwan. Werth i weld. Yn fan hyn, dyn ni'n gallu gweld y tormaen siobynog, Saxifraga sespitosa. Nesa ato fo, mae gennym ni rhai rhedynau bach prin ac hefyd llawer iawn o fwsogl yn ail dyfu dros y llechwedd yma hyn. Be sy'n bryder i mi ydy y ffaith falle bod yr mwsogl yma yn ail dyfu yn sgil lleihau pwysau pori a lleihau pwysau pobl yn yr ardal yma trwy gwneud gwaith llwybrau da, ond efalle hefyd bod yna effaith newid hinsawdd, newid yn yr awyrgylch o gwmpas fan hyn sy'n caniatáu ffyniant y llystyfiant o gwmpas a mae hynny mewn perig ofygu o'r planigyn prin iawn yma. Dim ond amser a ddengis. Gofyn monitro yn ofalus. Dyna ni rŵan ar wylod Clogwyn y Geifr. Clogwyn y Geifr ydy'r clogwyn mawr ar ochr orllewinol Cwmidwal. Mae yna drws nesaf i'r twll di, sef yr hafn mawr sy'n rhedeg lawr trwy ganol Clogwyn y Geifr. I fyny ar y clogwyn tu ôl i mi, mae yna dyfiant cyfoethog tu hwnt. Dych chi'n gallu gweld llygad llo yna. Chrysanthemum leucanthemum, sef un o'r planhigion sy'n nodedig ar y llechweddau yma. Hefyd, dyn ni'n gweld alcymila glabre, y trinau sydd ar dail mawr llydanydd efo. Dyn ni hefyd yn gweld napwyd, yr un hefo pen mawr dydd efo. Dyn ni hefyd yn gweld siren y mynydd. Siren y mynydd sydd efo'r dail crwn yna, dych chi'n gallu gweld mae hwnnw yn blodeuo hefyd. Mae'r rhain i gyd yn blanhigion sydd yn nodedig i'r clogwyn yma. Clogwyn sydd allan o afel pwysau pori gan ddefed a geir. A dych chi'n gallu gweld ar y gwylod clogwyn lle mae'r ychydig bori sydd yma yn atal llystyfiant rhag cyrraedd uchdwr beth sydd gennym ni ar y clogwyn. Y gobaith ydy, efo'r cytundeb dim pori yn Cwmidwal, daw'r planhigion oedd ar y clogwyn i ffynnu ar wylod y clogwyn. Dyna di'n gobaith ni at y dyfodol. Dwi wedi bod yn gweithio yma am bron i 10 mlynedd ar hugain yn rheoli'r Warchodfa Natur mewn partneriaeth efo Cyrff Eraill. Mae wedi bod yn bleser bod yma yn gweld y newidiadau sy'n digwydd yma, yn enwedig y newidiadau diweddara yn herme rheoli pwysau pori gan ddefaid ar y safle. Be mae hynny yn rhoi i ni ydy cyfle i weld newidiadau mawr yn y llystyfiant, newidiadau sydd yn hybu y bywyd gwyllt naturiol cynhenid i'r ardal yma. Ond di megis dechrau dyn ni'n gwneud hynny, mi fydd neu newidiadau mawr eto i ddod, bod ni'n dal ati, cael nodi beth sy'n digwydd yma, a cael ni weld newidiadau mawr. Dewch yma, mwynhewch, cymerwch llawer o luniau, o dim byd mwy arall. Ar y gribyn tu ôl i fi, sydd ar y gorwel, mae yna ffosiliau o greaduriaid oedd yn byw ar wylod y môr 400 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Brachiopodau oedd y creaduriaid yma. Tua 12,000 o flynyddoedd ôl, ciliodd y rhew ar ddiwedd oes y rhew. Tua 6-8,000 o flynyddoedd yn ôl, da ni'n gweld dylanwad dyn efo yr archeoleg a'r enwa lleoedd sydd wedi goroesi yma. Mae Gwarchodfa Natur Genedlaethol Cwmidwal wedi bod yma 60 mlynedd bellach am rantiad o ystyried yr oes sydd wedi bod. Yn yr amser yna, da ni wedi gwneud cymaint o ran cadwraeth a hamdden ac addysg ar y safle. Wrth edrych ymlaen, da ni am drio defnyddio bwthyn ogwen i wella y cyfleuon yna o safbwynt addysg, hamdden a cadwraeth er mwyn i genhedlaeth yr dyfodol ei fwynhau.